Bajak laut dah. Kan nyo kayak, foto kan ado. Iya. Pernah di Jawi dah. Baru keluar dari bandara. Sol. Ayo, ndak jauh. Sol. Ayo, ayo. Eh, siap, eh. Tali sorang. Sini, Bu, awak. Tali sorang. Saya keluar, Bu. Ini di mana? Ai, Jawi. Cewek itu. Ah, duduk ke, ke. Iya, iya, lari kan duduk, kan. Wah, ini jauh-jauh Jawi tu lain. Putih merah baju kan? Nampak tu. Hati-hati, hati. Kogok tekan nak ganti. Dah dari kau dia benang dia dah. Kau dia benang bah. Kalau bakodik kayaknya ini abang ya. Ini belakang ini wajar orang lagi. Iya. Ni lemak pas. Sedih. Ketua orang tekak yang ketua tu, Pak. Tapi ada di salon tu. Sorak, sorak siapa ni? Joli jauh juga. Urang Pariangan. Eh, di situ, ha? Ini, kan? Ini turbo ya, Pak. Iyo. Punya lebih lah. Selfie, Pak. Oke. Berarti lah standby apak di bawah gitu. Awak. Boboi jawi di baliak sanak, ulang-ulangi baliak. Baliak panonton awak. Nak, nak duit deh. Lepau. Kuat, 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 kuat. Aduh, samacam-macam jawi sanak. Ya. Terus, terus. Nah, Pak. Bagian kain nah. Seluruh pengunjung, pertama kita yang membawa kendaraan, kami sudah mengharapkan kepada bapak, ibu-ibu, ida-ida kami, silakan antarkan kendaraan kita ke lokasi parkir yang ada di sepanjang di pinggir jalan. Orang berlalu di pinggir jalan. Iya, baik, cik. Ah, dulu lah, bai. Deh, kasihan, bai. Dia nampak. Oh, alah, si Ulil, si. Kendaraan atau pedagang asongan kita buka saja dagangan kita. Kok datang lo? Mundur buang aja. Oh, tasaruang. Kaki dah, kaki. Awak tingga kiro. Ada flash disk dah. Sanang hati tu. Duduk sikit je. Boboi baliak ka pangka. Olah ni madan. Babani kami. Olah. Kan? Kau nak buru dah, kau nak buru dah. Kau nak buru dah. Timur, Bang, Bang, Bang. Hei. Ibu, Bang. Hei. Urang tadi dia ado, Win. Cari perben. Jawi di situ, ya. Ya, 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 ya. Beda merah apa? Ini merah.